Alright guys, na so I take enter market o. Come say okay, make I buy ugu from this woman. This small boy come dey ask me change. He no know who he dey meet, so he come give me 500. I come give am change. See, I dey laugh now because I know wetin I do. Okay, so I come relax say okay, make the woman slice the pumpkin leaf for me, which dem dey call ugu. So na im this fine girl come waka meet me small. She wan toast me, but me, I dey avoid billing. So I no even give her listening ear. She thinks I go buy for her. Me, I just focus on wetin I dey do. Now I dey ask the woman say, "Madam, you sure say you go cut am well so?" So na im she say she dey cut am. You go see the woman dey slice the ugu. She say, "Okay, if I fit cut am, make I come." He no know say na this thing na im mama use train us for school. I say, "Okay, madam, hold the money first, make I cut am. Just wait, give me make I cut am. No worry yourself. No worry, I go slice the ugu. I even slice am pass you. Just dey watch. Make una watch o, make una watch wetin go happen here now." So now I come collect the ugu, dey slice am, see am. Ah, the woman come dey shock say, "Ah, you sabi slice o." I say, "Haba, leave this thing. Na this thing we use go secondary school. Na this thing mama use train us those days." See am. Anybody that marry you, don't marry me. I'm telling you. So now the woman come dey talk say me I be husband material. Say I be husband material. Say woman wey go marry me go enjoy o. Now I say, "Toh, me myself, I know say I be husband material." So now the woman go package the ugu now. Dey watch wetin go happen. So she come package the ugu. As she come package the ugu, come give me, she come dey appreciate me, say, "Wow, how we say she get this kind pikin wey fine like this, wey go dey slice ugu for her?" And now I say, "Mama, no worry." Now I collect my change o. That change dey very important. So I come dey go now, I wan buy another thing. Fiam! I don dey where dem dey sell meat, na goat meat, because me, I dey like goat meat na, normally. So I dey tell am make him cut am well, but him cut this one small sha. Now I tell am say, "Okay, make I buy this type again." Him come package that type. He dey give me change first. Now I say, "No, cut another one." Him cut another one give me. You know, so when you buy am double, e go plenty than say you buy am once. So we don finish. So I come comot there. Fiam! I don dey waka dey go another side where I wan buy something. All this thing na 800 naira na I carry enter market dey buy all this thing o. As I dey buy, money dey increase. Money no even gree finish. Fiam! I don dey where dem dey sell spice. So now I just say I wan buy one spice like that. And I learn how to cook this thing from one of my girlfriend. So from my girlfriend. So now I come buy am. So as I buy the thing, now I come give the man normal, I give am 500. Him dey tell me say no get change. Now I say, "Oya, give me back that 500. Take this one." Now I tell am say he understand. Say no understand o. Now I come drop one of the products. Come say, "Okay, he don understand now." He come say, "Yes, he don understand." So now I collect my 500. Piam! I don meet Aboki. Make una watch wetin me and Aboki go do for here now. So I say make I buy pepper. So I don buy pepper o. As I buy the pepper, now I carry money. I don give am money. E be like say he no get change. Now I come say, "Okay, you add on yours so that we'll calculate the change." See the money for him hand. This Aboki no know who him dey deal with o. He no know who him dey deal with change. And he come dey ask me one thing. I tell am say, "Okay, take this later, put the onions inside." Since he no get change, make e no be like say I be bad person. Normally, me, I be good person. So him come dey select the onions. So him don select onions give me. I don give am change. Him come give me change again. I collect that change. But he no know wetin happen o. But I still collect that change. Pia, my money still dey increase. When I dey check money, money no dey finish. Now I say, "Okay, make I check this one." 800 wey I carry enter market. I buy all this thing, 500 still remain for my hand. Now I say, "Okay, make I use am buy stock fish. Even if I no go use am, make I just keep am for house." So the woman tell me say this one wey dem hang na 200. So since I get 500 naira, make I just buy two. So now the woman cut two for me. As he cut two for me, he give me. So he give me the stock fish. So me, I come carry 500 naira give am. So now she wan give me change. I pray make she just tell me say no change so that that money go dey increase. But unfortunately or fortunately, we come see say the woman get change. I say, "Ah, madam, you get change? You sure say you no go need the change later?" Now I dey discuss with am. She say no, make I just, I say, "Okay, take the change, make I carry crayfish." Since Money no gree finish again. Piam! I don finish from this woman side. I don dey go. Piam! Now I say, okay, make I buy small can chicken wey Hausa people dey call am. Make I add to that meat because that meat no too plenty. Now I say, okay, make I buy small intestine. I say, make him do am well o. I speak Hausa for am. Na him say, okay, him go do am well. Because me, I dey like make orishirishi dey dey for the food wey I dey eat. So him come dey cut am, he cut different parts. Now I come dey ask am whether him get change. If he no get change, make him talk to me o. Now I just collect my meat, dey go my thing. I don finish. So I don finish, dey go. I buy something plenty with 800 naira o. Abeg, make una share this video, abeg. Thank you.